是在上周的那个马来西亚公开赛也失利嘛，然后就是在然后就是这次参加这个印尼公开赛是为了就是让南京那个世锦赛和那个接下来的亚运会做准备还是怎么样？不，因为他世界羽联规定说必须要参赛嘛，所以说而且我们也非常喜欢说来到印尼比赛，因为球馆氛围包括球迷氛围非常好嘛。Bukan karena mau persiapan untuk yang WBC maupun Asian Games sih, jadi karena kan diwajibkan tuh mereka untuk mengikuti Indonesia Open ini, dan mereka juga sangat senang untuk datang ke Indonesia karena lapangannya maupun fansnya tuh sangat fantastic. Nah, 对这次的印尼公开赛的期待或者是想要达到什么样的一个目标？对，因为你参加比赛，那你肯定是希望自己去拿冠军嘛。Isang isang sih kalau coba. Tentu saja kalau misalnya mengikuti turnamen, pengennya sih menang. Jadi biasanya yang mereka lakukan sekarang itu cuma bisa step by step. Jadi menangin setiap match yang mereka hadapi. Ah, 就是在比赛前会有一些什么，就是让自己解压的一些事情吗？会做一些解压的，比如听歌啊，或者是打。还好。Enggak ada. Enggak ada. Langsung. Enggak lagi. Mereka ikut Asian Games kan? Tidak. Nah, ni men, dia dia tanya, jadi ni men ada ikut Asian Games kan? Tidak. Belum tahu, kerana sebelumnya kita sedang berlatih. Kapan dia main? Oh, jadi kira-kira kapan dia akan ikut? Mereka juga belum tahu, kerana mereka juga belum tahu, karena nanti setelah kelar ini baru ada keputusan, jadi mereka juga belum tahu kapan diumumkan.